Hello, Ma'am Mergie. How are you? Dito sa layong bukid na may payat na kami nagaman. Kami nagpuyo dito si tatay lamog si nanay. Ang among trabaho mangalang bagatay. Gamonog ligo, pabayo at humay. Tanong tanong sa dingong kamuting kahoy. Lay-lay ang trabaho kay pugling maghaluluhoy. Ang among kalitay awit lang sa mga siloy. Pagbinuyogan sa hinuluhoy. Sa matag Domingo ulusong kami musimba, mag-ampo sa Ginoo, aron hataga grasya. Kanya pagkahuman sa tanyahan kami mamahal. Ang galalang mga balang kay kabay luwag-buwan na law-law. Bukid na nga nagpanaw sa iyo na mong tungaso. Aron dili atan sa pasalit sa adlaw. Mao kini matud Kinabuhing Bukidnon. Tumong katapos amo na ang kinisag. Timawa malipayon. Tumong katapos amo na ang kinisag. Timawa malipayon.